N baadiŋ Dahiratu Seeku ka kafoo moolu, n ko Mansa Tallaa ye baadiŋyaa kumayandi baake. Bari baa kiliŋ faa kiliŋolu, ali n kana n bo ɲoo to. Atolu miŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, ali kana i bo ɲoo to. Atolu miŋ bota faa kiliŋ, ali kana i bo ɲoo to. A nimisoo si naa wara. A ŋayiboo si naa wara. Ali ŋa jamaanoo korosi, a be alihaaloo meŋ. Jamaanoo le tiɲaata fo a tambita. Moolu minnu bota baa kiliŋ faa kiliŋ, i ye i bo ɲoo to ɲiŋ duniyaa. I daata ɲoo la kuwo to. A si taa kari kiliŋ i te ɲoo dankuŋ na. I te ɲoo la kalaŋo loŋ na. Sanjoo, walla sanji 10, doolu daata ɲoo la kuu to. Ɲiŋ kuwo le ŋayibeta. Wo baalu le minnu ye atolu wuluu, wo faalu le minnu ye ali wuluu, wolu be woosii la ali la kuwo la. Hani i be duniyaa, walla hani i te duniyaa, a keta i bulu jaahaloo ti. A keta i bulu jaahaloo ti. Baa wo baa, niŋ a ye diŋo soto, a ka ŋaniya a ye doo soto. Bari a la ŋaniyo mu ɲiŋ ti, i bee ye ke kiliŋ ti. Wo le ye i bo ɲoo to ɲiŋ duniyaa, i daata ɲoo la kuwo to. Sanji 10 ye kamali, i niŋ i baadiŋo te ɲoo la kuu kalama. Kari 6 ye kamali, i niŋ i baadiŋo te ɲoo la kuwo kalama. Bari kari 8 ye kamali, i daata i baadiŋo la kuu to, i maŋ a loŋ, a kuuranta le, a maŋ kendeyaa baŋ. Fo i ye a moyi luŋ miŋ na, i ko a faata, wo luŋ ne i taata jee. I ye a loŋ wo luŋ mu luŋ miŋ ti, wo luŋ mu nimisa luŋ ne ti. Wo luŋ mu luŋ miŋ ti, wo luŋ ne i maŋ moo ne bayi. Wo luŋ mu luŋ miŋ ti, wo luŋ ne i pertita. Wo luŋ ne, parce que i pertita feŋ ne to miŋ ye a loŋ ko yeloo le mu, dambee le mu, wo le mu i baadiŋo ti. I daata a la kuwo to, a daata i la kuwo to. Kari 6, sanji 1, walla sanji 10, ali ye ɲoo abandonné, ali daata ɲoo la kuu to. Niŋ a faata, wallahi, a te baayi la muk, fo i taa jee. Wo luŋ nimisoo naata, ate fanaŋ nimisata. Atolu bee be ɲoo ye alihaaloo ɲaama, nde ali bee bota kono kiliŋ ne, baa kiliŋo ne ye ali bee wuluu, faa kiliŋo ne ye ali bee wuluu. I la ŋaniyo mu ɲiŋ ne ti ali bee ke kiliŋ ti, ali kana kuntu. Moolu ye ali teemoo tiɲaa, walla musoolu ye ali teemoolu tiɲaa, futuwo kono, miŋ naata suwo kono de, musundiŋo le naata de. A la kuwo diyaata i ye baake, bari a ye ali teemoo tiɲaa. A la kuwo diyaata i ye baake, bari ali dunta ali teema. Ali te ke noo la kiliŋ ti kotenke. N baadiŋo, hakilimaayaa baŋ? Hakilimaayaa. Atolu bota kono kiliŋ. Ali menta ɲoo kaŋ. Faa kiliŋo ne ye ali muta. I ye ali topatoo. I ye ali jaara. I ye ali domorindi. I baamaa ye i domorindi. Fo i faata tep. Ali dindimmaa kuyaata baayi la. Bari hani ali kuyaata ali dammaŋolu, n ko ɲiŋ ka ke ŋayiboo ti, dokoo ye kotoo je fitinoo kono, a ka kuyaa i ye ne. Baadiŋyaa forta baake, n faŋolu bee ŋa a korosi. Bari wo baadiŋolu le kana i bo ɲoo to. Wo baadiŋolu le ka ɲoo tu jee. Wo baadiŋolu le buka ɲoo maakoyi. Wo baadiŋolu le ka ŋaniya joo samba ɲoo kaŋ, i daata ɲoo la kuu to. Fo niŋ luŋ miŋ na doo ye a moyi ko doo faata. Wo luŋ niŋ a bi taa jee, wo luŋ makatoo maŋ bayi, wo luŋ i nimisata le, wo luŋ mantaa maŋ beŋ i ye, wo luŋ ŋayibe baa le mu, ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko a warata. Billahi, miŋ taata niŋ a ye a tara moo ka a la kumakaŋo moyi, a be a fo la moolu bee ye ne miŋ ye a loŋ ko i be kooma, ali kana baadiŋyaa kuntu, ali ŋa a sunkuru, kaatu wo luŋ nimisoo le naata, moo miŋ taata foloo. Billahi, nimisoo le naata jee. N ko, kacaa kana n teemoo tiɲaa. Kacaalaalu, saatarilaalu kana n teemoo tiɲaa. Kacaa wo kacaa, niŋ tara yaamari kendoo te a kono, sadaa te a kono, dadaaroo te moolu teema, a bee mu baatil, a maŋ beteyaa. Mansa Tallaa ko, لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Suratu Nisaa'i kono. Ala ko, a ko kafu kiliŋ te soto la, miŋ ye a loŋ ko a be ke la kafoo ti, kayiroo te soto la kafoo ɲiŋ kono, niŋ a tara kullooɲooyaa i ka wo le ke. Fo kafoo moo fula miŋ ye a loŋ ko i siita ɲoo kaŋ buŋo kono, moo te i fee jee fo i niŋ Ala niŋ i la malaayikoolu, i ye i faŋ maakoyi jee to sadaa boo la, wo sadaa be ke la muŋ ne ti, kuma kende fo. Kuma kende fo be a kono, aniŋ i ye sadaa faŋo bo. Bari i ka yaamariloo ke kuu kendoo la, bari أو إصلاح بين الناس. Walla moo fula le mu, doo ko n kotoo baa kiliŋ faa kiliŋ a be n ye teŋ ne. I ko a ye kana so i niŋ a ye kuntu de, kana so i niŋ a ye bandi. A ye meŋ meŋ ke le i sabari. Baadiŋo, ɲiŋ keeɲaa, moo wo moo ɲanta moo yaamari la wo le ɲaama. Bari ali ye kulloo, a maŋ ke feŋ ti ka a fo Ala janfaa. Ali ye kulloo, a maŋ ke feŋ ti ka baadiŋyaa kuntu. Ali ye kulloo, a maŋ ke feŋ feŋ ti ka doo la kumoo saata ka ɲoo ɲambundi doo la. Ɲiŋ bee mu masiiboo le ti. Mansa Tallaa ko moo wo moo ye wo baara, masiiboo loŋ. Bari meŋ meŋ ye baaroo ke jee miŋ kendeyaata dadaaroolu to, a ko a te baayi la muk, Ala faŋo le be i joo la. Mansa Tallaa faŋo le be i joo la. Woto ɲiŋ ye ke hakkilimaayaa ti minnu ka duŋ buŋo kono i niŋ moolu ka kacaa de. Haa, bari a maŋ taa bembaliyaa, a niŋ a soofaabaliyaa, n na miiroo to ali hakkoo tu n ye kumakaŋo to. Wallahi, a niŋ a nimisoo, wo mu ite baadiŋo le ti miŋ ka naa a ka i baa kiliŋ faa kiliŋo la kumoo fo i ye, a ka i baa kiliŋ faa kiliŋo tiɲaa i ye, a ka i baa kiliŋ faa kiliŋo dambee fo i ye, a ka i baa kiliŋ faa kiliŋo, a ka kuma fo i ye miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be kuyaa la. Ite ka wo kumoo lamoyi, i ka wo samba i baa kiliŋ faa kiliŋo kaŋ, i ka wo samba i faa kiliŋo kaŋ. Ate be muru la a la kaabiiloo kono. A si a ŋaniyaa, a ye taa jee tiɲaa. Walla niŋ a maŋ jee tiɲaa, niŋ a maŋ jee ŋaniyaa ka a tiɲaa, bari a si taa a ye a dadaa. Ɲiŋ fulaŋ ne mu de. Tuma doo a ye a la kaabiiloo dadaa naŋ na, wo be beteyaariŋ. A maŋ lafi wo ye tiɲaa. Bari a si naa ite la kaabiiloo tiɲaa. A si i niŋ kotoolu tiɲaa. A ye i niŋ dokoolu bondi ɲoo kaŋ. A ye i niŋ wuluɲoolu bee kuyandi, ate la wo saatarindiŋo na, aduŋ ate yaa. Tuma doo a la ŋaniyoo mu ɲiŋ ne ti wo to ye dadaa. Walla a si ke noo a la ŋaniyoo mu ɲiŋ ti a ye a yaa tiɲaa naŋ fo a ye bandi, a lafita bee ye tiɲaa. Tiɲaarilaa ka ɲiŋ ne ke, niŋ a tiɲaa doroŋ, i maŋ Ibilisa je, la'natullahi alayhi. Biriŋ waatoo miŋ na Ala ye ate tiɲaa, biriŋ waatoo miŋ na Ala ye a danka. A maŋ naa lafi ɲiŋ na damma ye taa ɲiŋ buŋ jawoo to miŋ mu jahannama ti de. A lafita ɲiŋ ne la, niŋ a bi taa a kana kiidee, niŋ a bi taa a kana kiidee jee, bari niŋ a bi taa a dammaŋ kana taa jee. N baadiŋolu, atelu miŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, ali ɲoo muta, ali ye ɲoo dete, ali ye ɲoo sumbu, ali ye buloo dii ɲoo na, ali ye kuyaaloo baŋ ali dammaŋolu teema. Billahi, niŋ ali baamaa te baluuriŋ, walla ali faa te baluuriŋ, wallahi, i be wosiyoo la, bee si wo loŋ. Baa kiliŋ faa kiliŋo miŋ ka i bo ɲoo to, faa kiliŋo miŋ ka i bo ɲoo to, niŋ ali wuluulaa a be alikiyaama, wallahi, a la wosiyoo, hani a be arijana, a be wosii la ali la kuwo la. Hani a be arijana, a be wosii la ali la kuwo la. Muŋ ne ye ali teemoo kuntu, muŋ ne ye ali teemoo baŋ, miŋ fisiyaata ali la baadiŋyaa to, miŋ fisiyaata faa kiliŋo ne ye ali wuluu? Muŋ ne ye atelu teemoo baŋ, miŋ fisiyaata? Niŋ naafuloo mu, a ka baŋ ne. Niŋ musoo le mu, a ka baŋ ne. Niŋ darajoo le mu, a ka baŋ ne. Niŋ feŋ feŋ ne mu, a ka baŋ ne. Bari miŋ sotota, miŋ mu wuluwo ti, wo nene te baŋ noo la. Hani janniŋ alikiyaama looluŋ, baadiŋolu, wo te baŋ noo. Baadiŋyaa futata daamiŋ, wo semboo warata baake le. Baadiŋyaa futata ɲaamiŋ, hani arijanoo kono baadiŋyaa bi jee. Mansa Tallaa ye miŋ foloo ke arijana diŋolu, a ye miŋ bondi i sisoo kono, wo le mu konnanteyaa ti, baadiŋyaa kanoo niŋ kafoo, aniŋ ka ke kiliŋ ti, a ye wo le fandi sondomoolu kono tep. Aniŋ Ala ɲaasilaŋo, إن المتقين في جنات وعيون، ادخلوها بسلام آمنين. Mansa Tallaa ko, ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. على سرر متقابلين، لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. I be tara la nuŋ ko Maarii la laaraŋolu to. I si i baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo ɲininkaa, fo a dunta arijana le baŋ, walla a maŋ duŋ arijana baŋ, fo a be jahannama le baŋ. I la ŋaniyoo be ke la wo luŋ ti, hani a ye a tara i niŋ a ye bo ɲoo to duniyaa, bari i la ŋaniyoo miŋ ti wo luŋ, i be wo diimaa miŋ kono arijana, i be nuŋ ko Maarii la laaraŋolu kaŋ, i be weeri diimaalu dii la, dindiŋ ɲimmaalu ye, i be kuntu la i ɲaato, a si ke noo a ye a tara duniyaa jee i maŋ diŋo faŋo soto, dindiŋolu be munuŋ-munuŋ ne la, wolu be ke la i diŋolu lelu ti, walla niŋ musoo le mu i be kee je le miŋ ye a loŋ ko i be a kanu la, i te kee kanu la duniyaa miŋ be wosii la, walla niŋ kee le mu i ti i be musoo je le miŋ ye a loŋ ko i bi naa, i si musu wuli kiliŋ ɲoŋ soto wo jee to, ndi i te kaaɲaŋ na, aduŋ wo musoolu i te i nakari la, i ɲaa be tara la wolu le kaŋ, wolu fanaalu ɲaa dammaŋ be tara la ite dammaŋ ne kaŋ de, kaatu i te moo wo moo le jiibe la, niŋ a maŋ ke ite ti. Wolu senata, i baa kiliŋ faa kiliŋo, i niŋ a ye tara wo dinkiraa kendoo to. Woluŋ i senata, i faa kiliŋo, i niŋ a ye tara wo dinkiraa to de miŋ ye a loŋ ko a be neemariŋ. Ayiwa, muŋ na ali be bo la ɲoo to duniyaa tuma miŋ i ye ɲiŋ diyaa soto? Kaatu woluŋ Ala ye konnanteyaa bee bondi i sondomoo kono, wolu ye ŋaniyoo miŋ soto, wo ye miiroo miŋ soto, wo loŋ miira kendoo ti. Wallahi, wolu be ŋaniya la, i be wo dinkiraa miŋ to. Arijana diŋolu dammaŋolu be ɲoo ɲininkaa la, baadiŋolu la kuwo la. N faa kiliŋ ɲoo le, walla n baa kiliŋ ɲoo le, n faamaa le, n baamaa le, i la natoo mu ɲiŋ ti, i niŋ wolu bee ye duŋ dulaa kiliŋ to. I maŋ a je dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i ka faa, i ka a tara i maŋ baalakuyaa. Mansa Tallaa subhanahu wa taala, alikiyaama loo luŋ, i ko niŋ i ye i yaamari, ka a fo i ye ali duŋ arijana. I ka a fo i ye ntolu te duŋ noo la ŋa n na wuluulaalu tu kooma. N baadiŋolu, arijanoo le diyaata, n baadiŋolu, arijanoo le neemata. Moo wo moo ka lafi niŋ i dunta jee, i baadiŋo. Ali ŋa misaaloo taa ɲiŋ duniyaa. Hadamadiŋo niŋ i siikuuta, i ye siidilaa kendoo soto, i buloo firinta, i ka miŋ nata, wo le mu i la baadiŋolu, i fanaalu ye tara wo yiriwaa kono, niŋ i be koleyaa le kono, i ye bo wo kono, i ye tara diyaa kono, ɲiŋ ne mu i la ŋaniyoo ti. Ɲiŋ ne mu i la ŋaniyoo ti. Teŋ ne hadamadiŋolu ɲanta baluu la teŋ. Bari i ye bo i baa kiliŋ faa kiliŋo to, i ye bo i naa kiliŋo to, i ye bo kotoo to, i ye bo i dokoo to. Musoolu minnu ye a loŋ ko atolu moo fuloolu le bota baa kiliŋ faa kiliŋ, ali bee be futuwo la dinkiraa doo to, atolu kuyaata ali diŋolu te ɲoo loŋ na koteke, atolu kuyaata ali diŋolu maŋ ɲoo faale koteke, atolu kuyaata ali diŋolu daa te ɲoo la koteke, aduŋ atolu la wo diŋolu, wallahi wolu baa fuloo ye sunji kiliŋo ne suusuu, wallahi wolu baa fuloolu ye laa kono kiliŋ ne, wallahi faa kiliŋo ne ye wo baa fuloolu wuluu. N baadiŋolu, ali ŋa jaŋ miira baŋ, baadiŋolu, ŋa muru ɲoo kaŋ baŋ, ŋa buloo dii ɲoo na baŋ, ŋa fitinoo baŋ dammaŋolu teema. Ŋa fitinoo baŋ dammaŋolu teema, ŋa ke kiliŋ ti, n makatoo be bayi la, n be semboo soto la, n te jooteeyaa la, n niŋ Ala be diyaa la, laahidoo be timma la, faalu niŋ baalu be i la kuu la kaburoo kono, i hakiloo te siyaa la, i si kontaani i ye tara i la kaburoolu kono. Moolu ɲaa be bo la ali fee, moo kuruŋolu te semboo soto noo la ali la karoo la. Moo kuruŋolu, i te semboo soto noo la ali la karoo la. Niŋ n be kullooɲooyaa ke la, niŋ n be kafu la, niŋ n be sii la, n be feŋ feŋ fo la doroŋ, ŋa n faŋ yaamari jee sadaaboo la, aniŋ kuu ɲimmaa ke niŋ ka hadamadiŋolu teemoo dadaa. Mansa Tallaa ko, لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. A ko, ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Moo wo moo ye baadiŋyaa sunkuru, i maŋ a ke feŋ kamma, fo i ye a ke لوجه الله، بوجه الله سبحانه وتعالى. Mansa Tallaa ko, فسوف نؤتيه أجرا عظيما. A be i so la arijanoo la, a be i wasandi la, duniyaa jaŋ to aniŋ alikiyaama. N baadiŋolu, minnu ye i bo ɲoo to wuluulaalu, wuluulaalu ye minnu wuluu siiɲaa kiliŋ, i bee ye i bo ɲoo to. Atelu diŋolu Yelema Jali, i be ɲoo loŋ na ɲaadii le? I si beŋ dulaa to i ye ɲoo faa faŋ. A ka ke ŋayibe baa le ti. Hakkiloolu ye taama, n baadiŋolu. Ŋa hakkiloolu taamandi jee to. Niŋ wo nte doroŋ a te beteyaa la. Jamaanoo tiɲaata. Jamaanoo tiɲaata fo a tambita. Ali n kana n bo ɲoo to. Ali ŋa ɲoo buloo dii ɲoŋ na. Miŋ be n teema ŋa a baŋ miŋ mu kuyaa ti. Miŋ be n teema ŋa a baŋ miŋ mu kuyaa ti. A si ke kayiroo ti, a si ke mantabeŋo ti, a si ke semboo ti, a si ke munafaŋo ti. A balafaa ka wara baake. Wallahi, wuluulaalu jamaalu, i be ŋayiberiŋ alikiyaama. Wuluulaalu jamaalu be miira la koomoo la. Bari wuluulaalu jamaalu, wallahi, i la duwaa maŋ jaabi. I la wuluufeŋolu be kooma, i maŋ ke kiliŋ ti. Wuluufeŋolu be kooma, i maŋ kayira ŋaniya ɲoo ye. Wuluufeŋolu be kooma, i be ɲoo tiɲaa la. Wondi kaabiiloo moolu ye. Ite niŋ moo bota baa kiliŋ faa kiliŋ. A la kuwo ye kuyaa. I ye taa wondi kaabiiloo kono, ka i faŋo dambee tiɲaa, ka i wuluuɲoo tiɲaa, ka a la mankutoo saata, miŋ maŋ beteyaa. Ndu i ka wo saata kaabiila doo le ye, wo be siiriŋ tek, a be i lamoyi la i la wo la. Ite le ka i la kulooroo tiɲaa, i ka a la kulooroo muura. I maŋ feere, i maŋ makatoo bayi. Aduŋ nimisoo lom. Nimisoo lom, n baadiŋolu. N be Mansa Tallaa daani la subhanahu wa taala. N bee ŋa ke kiliŋ ti. Ŋa Ala nooma. Bari ŋa n dammaŋolu teemoo dadaa. Baa kiliŋ faa kiliŋolu, ali n kana kuntu. Baa kiliŋ faa kiliŋolu, ali ŋa ɲeta ɲoo la. Baa kiliŋ faa kiliŋolu, i te talaa noo la. Faa kiliŋolu, ali ŋa ɲoo muta. Ntolu le mu kiliŋ ti. هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه البراء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. N be n faŋ yaamari la, n be bee yaamari la. Minnu bota baa kiliŋ, minnu bota faa kiliŋ, minnu faa fuloolu bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Ali ŋa hakkiloo murundi, duniyaa maŋ jamfa koteke. Janniŋ nimisoo bi naa, dukare. Kaatu niŋ ali ye bo ɲoo to, niŋ saayaa naata, ali ka ɲoo bayindi le, i bi taa la kaburoo to le. Aduŋ, wo mu nimisoo le ti, dukare. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ali niŋ ali baadiŋmaalu miŋ keta Kuukaa Dafee ti. Feŋ feŋ fata jee niŋ a maŋ laa kuu, ali si a loŋ ko a si ke kuu saba ti: Seyitaani na baaroo, newo na tirimisoo, aniŋ hadamadiŋo la hakkiloo la timmabaliyaa. Niŋ miŋ laa kuuta, wo le mu n na ŋaniyoo ti, aniŋ lamoyirilaa dunkee bee la ŋaniyoo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. N baadiŋ Dahiratu.